We get to decide what experience we want. Get the hell out of my face. God bless you, modders. PCs are scaffolding for our imaginations. That's what PC gaming means to us. To build. And to give back to your hobby. Odpoledne, dámy a pánové, právě teď koukáte na PC Gaming Show, který se nám samozřejmě laguje. This is the PC Gaming Show 2017. Po krátkom úvode práve to začalo, sme sa dozvedeli, že počítač je skrátka úžasná vec, s tým rozhodne súhlasíme. Na dnešním streamu vás bude provázet Filip Krauchen a Marek Čabák. Vítejte, díky, že jste s námi. Yes. You're doing woo. That's excellent. I'm your host, Sean Day9. Práve sme sa dozvedeli, že Sean Dane bude človek, ktorý nás bude prevázať dnešným, v našom prípade po obedí. One after the other. So, I'd like to warmly welcome all of you for coming out to the beautiful Ace Hotel Theater in downtown Los Angeles. Twitch chat, it's a pleasure to have you here. I know that you're currently being productive and constructive in chat. Oslovujeme aj divákov pri internetových obrazovkách, ktorí pomocou chatu môžu komunikovať priamo s usporiadateľmi. V tomto případě samozřejmě děkuje lidem na Twitchi, ale my děkujeme vám, protože chat samozřejmě sledujeme i v průběhu konference. Podíváme se, co se teda ve světě PC Gaming Show děje. Live from the theater at Ace Hotel in downtown Los Angeles, California. Hlas je Wayne June. Ano. Propoučil hlas třeba do hry právě Darkest Dungeon. Lidi ho mají hrozně moc rádi. New announcements from Xbox. Jordan Weissman, the creator of MechWarrior, gives a first ever look at Battletech's campaign. Konečne sa pozrieme sa na Battletech kampaň Shadow of War, ktorý sme videli už včera. Ale tady uvidíme další ukázku. New gameplay from Total War Warhammer 2. New announcements for PlayerUnknown's Battlegrounds. Samozrejme tiež PlayerUnknown's Battlegrounds, protože to je velmi populární hra, to kdyby se nikdy neobjevilo, tak by to Free Fire nám ukáže. Now, once again, Sean Plott. Thank you so much, evil omnipotent voice in the sky. To nie je akože múrik, ale že... Let's talk about our very first On už hostuje vlastně po druhé, vlastně po třetí, tohle je třetí jeho PC Gaming Show. XCOM 2. Let's take a look. Teraz sa ideme pozrieť na najlepšiu chystanú strategickú hru XCOM 2. You're not supposed to be here. True battle. If only you knew the truth. There were 3 resistance groups that we consider a legitimate threat to Advent. Together, they'd make one hell of a fighting force. Pokud jste hráli vlastně XCOM 2 jako takovou, tak jste se dozvěděli, že tam byla spousta příběhových zvratů, které na konci zůstaly velmi nedořešené. You are safe here. V druhom XCOMe budeme pokračovať v odboji proti mimozemské invazii. Tady jde vyloženě o to, že to bude buď speciální nějaká edice s novým obsahem, anebo to bude datadisk, protože samozřejmě XCOM 2 už dávno vyšel. Tam byly nějaké další příběhy. Tohle Ja som si to trochu aj pomýlil, lebo pôvodný tvorca XCOMu prednedávnom oznámil projekt, ktorý je zase strašne podobný. Aha, takže si myslel, že to je tohle. Ja som si to kopol s tým. Lebo ten ešte nie je oznámený, teda ten ešte nie je vydaný, ale... Jo, je to DLCčko, respektive datadisk War of the Chosen. Super, těším se.
A ještě tento rok, já to tak rád říkám. To talk about XCOM 2 War, The Chosen is the creative director of XCOM 2 over at Firaxis, Jake Solomon. Pleasure to have you here today. This is very exciting. We finally get to talk about Kreatívny this. riaditeľ Jake Solomon priamo z Firaxis prišiel nám povedať niečo o... Well, so the goal with this game really was to make something massive. So we added a ton of new enemies, niečo fakt masívne, prišli nové klasy vojakov, veľa nového príbehu, nové zbrane. Easily twice the size of the previous XCOM expansion. It is dvojnásobok, jo, je to největší expanze, respektive datadisk, který vůbec XCOM zažil. The Chosen, right? You saw them, they starred in the trailer. So they were designed to be the ultimate enemies of XCOM. They are three almost nepriateľi, ktorí sme videli v traileri, tí traja, boli nadýsané ako ultimátni nepriatelia XCOM týmov. Což je dost těžký, protože už samotný jakoby ty mimozemštění, kteří tam byli, proti kterým bojuješ, jsou docela takzvané pain in the ass, jakože jsou fakt těžký, takže a jsou nároční, takže bojovat proti nim bylo šílený, obzvlášť si dokážu představit teďkom tyhle ty dva, který jsou teda ještě power upnutý mnohem výš. S viacerými týmito nepriateľmi budeme bojovať viackrát, budú sa tam meniť schopnosti, bude tam náročná potreba taktizovať opäť, aby sme ich vôbec boli schopni poraziť. Co je důležité zmínit, XCOM 2, pro ty z vás, kdo to neví, tak je tahová taktická akce. To znamená, máte plochu a musíte přidávat rozkazy vašim vojákům a vše probíhá na tahy. A rozhoduje hodně náhoda o tom, jestli se třeba trefíte do mimozemšťanů nebo ne. Sa rozprávame o práve tejto MZáčke, ktorá má tiež svoj charakteristiku o octi, o nejakej povinnosti, ktorú potrebuje splniť z teda toho príbehu hľadiska. Důležité je vybudovat motiv pro nepřítele, takže je dobře, že nějaký... A prejavuje sa to v gameplay tým, že je špecifická na blízky súboj, na stealth, teda na taký ten utajený pohyb. And we've talked about this new obstacle in the form of the Chosen. You know, mentioned the assassin. Who are the other two? There's the hunter, that's more of a long-range sniper. To je skôr sniper. A potom je tu ešte warlock, ktorý je skrátka warlock, čiže v podstate čarodej, štýl čarodeja, ako keby. Každý z nich má unikátny skillset, unikátne schopnosti. Yes, so as you saw in the trailer, XCOM is not the only resistance movement on Earth. Ano, XCOM je jediná. Ano, to jsme se dozvěděli už vlastně XCOM 2, docela spoilerujou. They all have distinct philosophies. A ona ta hra není tak stará, víš, jakože dokážu pochopit, že naznačím, ale takovýhle spoilery. Každý z tých Chosen, čo sú títo, každý má svoj špecifický prístup k veciam, čo sa týka príbehového hľadiska. A to sa bude prejavovať aj v rámci v súvislosti s tými troma rôznymi rezidentnými grupami, alebo 4, alebo koľko to v rámci trailery. Pravděpodobně se dočkáme rozšíření takové té taktické mapy, kde mezi těmi misemi můžete rozdávat povinnosti těm svým grupám. Budete evidentně moci spolupracovat s dalšími jednotkami a já si dokážu představit minimálně dalších 5 herních pravidel, které se tím dají prostě vyřešit a dají se tím rozšířit možnosti, které ta hra má a které chyběly. Máme tu niekoľko frakcií, jedni sú dezertéri z mimozemskej armády, sú tam hybridi medzi ľuďmi a oni potom sú tu templári, tí sú takí zase pripomínam Starcraft a Halo. Tí sú zase opäť takí, áno, to je Halo a Starcraft, to je oboje tam máš. Now, in the trailer, we got the chance to briefly look at the Lost. And though we didn't see them too much, I wanted to get the chance for you to talk about them a little more now. Mali možnosť vidieť stratených. This comes out of the idea that the original alien invasion happened 20 years ago. Takže toto vychádza z idei, že naozaj pred 20 roky sa odohrala pôvodná invázia, ako v pôvodnej hre. Myslím, čiže v podstate ona z toho vychádza, že tých tam nikdy nenašli, tých, čo vtedy unesli. A toto sú, že ich zase nájdeme, tých ľudí, čo boli unesení, čo boli... Áno.
Protože aniž bychom spoilerovali zase, tak tyhle ty kostlivci nebo zombie, které můžete vidět, tak mají velmi důležitý význam, co se týče příběhu XCOMu. A hodně lidí vždycky chtělo vědět víc o nich, o tom původu, jak se to stalo, že se takhle vytvořili nový XCOM datadisk se tím bude zabývat. Nebudu velmi silný, keď príde na boj, ale budú mať iné prednosti. Yeah, they're mindless. So the idea is that you have this tactical combat going on against you versus the Advent, the aliens, and then all of a sudden this horde shows up and it throws everybody's plans out of takže ty Lost, ty ztracení se můžou teďko přimíchat random, náhodně do soubojů. Takže když jste na té taktické mapě, tak z ničeho nic vám tam prostě můžou se přidat jako třetí strana. A ti můžou podsuchrat jak jednu stranu, tak i druhou. Takže nebudeme bojovat jenom proti Adventu. To je teda šílený. Budú točiť na všetkých hráč, lebo oni nerozmýšľajú. Už len taká horda. Horda, přesně tak. Což znamená hodně restartů. Na počítači Xbox One, P4. Tak to jednu misi budu dělat tak 50krát, protože to opravdu už původní XCOM je docela i na jednoduchou úroveň. Je docela těžký. Ak chcete vedieť viac vecí, môžete si pozrieť priamo Jakea na Twitteri. Možno tam bude dávať nejaké selfiečka. Ale on práve povedal, že nemá rád, on sa nerad propaguje sám, tak preto ho propagujeme my vlastne. Já bych těch lidí propagoval, Killare. Já vím, že ty se rád propaguješ, ale ty nemáš Twitter. A on to vravel, že on sa nerad. Dobre, no. Na vás vidí něco společného. Teraz príde druhý. Is a woman named Sonia Reed, but you may know her a little better as OMG, it's Firefox. How's it going, Sonia? Ktorú môžete poznať ako, oh bože, to je Firefox. Hello, you beautiful gamers, and whether you are checking us out online or you're hanging out with us here today, I am super excited to be here and show you guys some awesome games. And you know what? I'm not gonna wait. We're just gonna get right into it. I want to show you a game called Ooblets. It is going to be coming out early next year, and it is from an impressive studio of only 2 people called Glumberlands. So it's kind of a mashup between Harvest Moon meets Pokemon meets Adventure Time, but even cuter, if you can imagine that. So I'm going to show you how to grow and customize your Ooblets. Připomíná to, ale že je to také krajšie. A teď to uvidíte sami. Jinak zajímavá novinka je, že to dělá jedna vývojářka sama. A ona o tom docela ráda tweetuje a říkala OMG, nás vzal Double Fine, to je úžasný, OMG, já budu na E3, OMG, já jsem na Microsoft konferenci. A teď je evidentně OMG i na PC Gaming Show. Nenechte se zmást tím vzhledem. Lidi a novináři, kteří to hráli po celém světě, jsou z toho nadšený. Tohle to budou milovat jak ta ženská část populace, tak mužská, ale především děti, na který je to hodně určený. Je to určený na děti a mladistvé, to znamená do nějakých 15 let. Jinak, jestli nevíte, o co tam půjde, prostě budete mít postavičku jako v The Sims, si budete budovat takovou svůj domov a budete moci, jak vidíte, si najímat jakoby příšerky, nebo najímat, budete si ty oblety, jak se jim říká, a můžete s nima jako s Pokémonama potom chodit na různé úkoly. Nebudete tam bojovat, neměli by tam být boje. To jenom, nemyslel jsem tím jako Pokémoni doslova. Teraz se dostáváme k tej mech-warriorovskej záležitosti pravděpodobně. A to vypadá hezky. Yes, Commander. Ano, je to od tvůrců Shadowrunu, takže ještě aby ne. A bude to ťahovka. Battletech, inak to nie je také... Nie sú zvyčajne, bola nejaká mechovská ťahovka, neboli mechy väčšinou také tie akčné hry? Ne, nepamatuju si, neviem o ja som len akčné mechatronické veci. Battletech distilled into its purest form on PC, and here to talk about it from Harebrained Schemes is Jordan Wiseman and Mitch Gettleman. Welcome, gentlemen. Jordan Wiseman a Mitch Gettleman si prišli povedať o svojej teda chystanej hre Battletech. Yes, that's the spirit. Oh, hell yeah. Now, there's been a lot of games based on Battletech. Tell us about this incarnation.
By all means. Battletech is a modern, turn-based tactical game set within the MechWarrior universe. And there's going to be 3 modes of play. Pravo v smíre Mech Warrior série, ale pôjde o ťahovú stratégiu. Well, I want to hop straight into some of that single-player content by taking a journey to the Argo. I understand that, there's all sorts of combat goodies that we're going to see in a moment, but the Argo is in between missions. Walk us through what we're seeing. Right, so the Argo je nejaká vesmírna stanica, kde budeme sa pomedzi misie. Tam se můžeme kdykoliv dostat a budeme si moci evidentně rozdělovat mise, kam půjdeme dál a hlavně i upgradeovat jednotky, přesně tak. Kupovať jednotky. A presúvať sa medzi jednotlivými hviezdami, alebo teda planetárnymi systémami, brať questy, rôzne žoldnierské, také tie úlohy. Tiež si môžeme tam najať žoldákov pre naše potreby. I'm curious a little bit about the storyline in the single player. Sure. So you're going to see in a few moments Lady Kamea Arano. She's a deposed ruler. Her throne was taken by her uncle, and you are going to jump in and help her vládára, ktorý bol vlastne trón vzatý. The whole space has been plunged into a bloody civil war. A v podstate celé tie systémy sa zmietajú v občianskej vojne. Áno. Ona má armádu postavenú z mechov. Samozrejme, budete môcť si upravovať tie jednotlivé mechy, pridávať, uberať zbranie, pridávať obranné schopnosti. A tento chlap vám to vlastne bude zabezpečovať. You're a merc. You're supposed to make money. Taking damage, sets you behind, and so that's a really delicate balancing act. I can imagine that trying to get all the parts that you need for your ship can be a little difficult. Absolutely. That's why things like kupovať veci na opravu lode. Battlefield salvage is an important part of the game. Takže to nám bude riešiť zase táto postava, ktorá rieši práve, že čo všetko sa dá ukradnúť, zobrať z mŕtvych tiel nepriateľov alebo z našich vlastných lúterka. V podstate lúterka, áno. She's going to be the person you work for during the campaign, but of course, when the campaign ends, the single-player story ends, you can still play the open-ended campaign, traveling around doing whatever you want, and there are the battles. To je dobré vědět. Po skončení kampaně můžeme pokračovat dál v otevřeném světě, takže můžeme dál v podstatě pokračovat hraním. A evidentně budeme moci bojovat i v procedurálně generovaných misích. Hiding in a forest still helps. It soaks off. Samozrejme, máme tu možnosť priamo vidíme ukážku taktického súboja, požiať senzory, pretože síce máte 30 metrov vysoké mechy, ale stále sa dokážete ukryť v lese. Instead, they have 11 different armor locations. Hitpointov, miesto života máte rôzne, majú tie mechy rôzne druhy obrany, alebo teda nejakých štítov, ktoré postupne padajú, odpadávajú. Alebo dôležité súčiastky, ktoré dokážu vlastne zničiť toho vocha, keď si po správnom údere. Čiže v podstate vy musíte aj riešiť, akým spôsobom budú vaše mechy otočené, nepriateľské. Čiže pravdepodobne bude tu aj taký ten systém, že keď odzadu budú pravdepodobne zraniteľnejšie a podobne. A napríklad tiež môžete, ten mech trvarsite si veľa, môže kráčať aj po odpálení niektorých častí, ale zase, keď niektoré tie časti sa odpalia, prídete aj o zbrane, ktoré sú na tej časti toho mecha. We'll allow it. There you go. What you just saw there is melee. One of the things we're really excited about. I mean, mechs were not only weapon systems; they're giant, armored suits. Samozrejme, mechy nemajú len zbranie, ale sú to obrovské obleky obrnené. Or death from above, jump up and slam down on mechs. All that stuff is supported in this game. Samozrejme, viete dokonca vyskočiť na ne reálnych rozobrať. Skočiť na ne z výšky, že na ne môžeš proste... Samozrejme, každý ten mech má reaktor, čiže ten reaktor sa môže prehriať. Jo, to zase vzali z Titanfallu. Něco takového, víš, že to je takový ako všechno. Titanfall sú mechy, ako čo tam chceš riešiť, je to o tom isto celé. Jo, jasne. Titanfall to vzal z mech Warrioru. Why, Sean, they can go to battletechgame.com. A samozrejme, keď idete na battletechgame.com, môžete túto hru zabekovať, prispieť im. Zajímavý, takže nejspíš byla už Kickstarter. Ona už bola v Kickstarteri, vybrala, ale stále akože majú dobrovoľné. Ale ako mala úspešný Kickstarter, preto to rozbehli vôbec. Tak to je super.
Vždycky je dobrý vidět vývojáři, kterým se mal inak pomerne veľmi úspešný, len neviem teraz presnú hodnotu, ale nad rámec toho, čo očakávání. Zase sa vrátime k Sony, ktorá nám predstaví ďalšiu hru. Tales World Entertainment. Tales World Entertainment. Dají hodně různých MMO her. I don't want to waste any more time. Let's just get right into it. We're going to check out the trailer for Mountain Blade 2 Bannerlord. Aha. Toto je hra, ktorú už sme mali možnosť vidieť, tak, ale teraz máme priamo zábery z hrania. Ako vedeli sme o nej, ale ešte sme nemali gameplay nejaký poriadny. Hlavne kto sa na ňu čakalo, hlavne v tej Mountain Blade komunite, sa naozaj čakalo na toto pokračovanie dosť dlho. Rád vidím, že hra stále podporuje obrovské množstvo hráčov, respektíve veľké armády, čo bola v podstate veľká sila už aj pôvodných dielov. Tady se obecně já docela ztrácím. Mám se cítit hrozně, že nevím vůbec o co jde. Ako, to je tá hra, ktorú Geluras recenzoval. Mountain Blade? Áno, ale toto je pokračovanie. Aha. A toto je Bannerlord. To ale je to, ešte... Aha, jasně. Na minulej E3 bol trailer k tomu a teraz je priamo gameplay. Ale to nebylo napísané. Tak to nechápu, že mě to úplně minulo, jakože já jsem o tom nevěděl, že to je vůbec ve vývoji. No, minulý rok už sa o tom vedelo, ale trailer, teda gameplay máme až teraz poriadny. Screeny boli medzi tým, tak ale... Tak to jo, tak ono to patří prostě obecně... Ako, ona je to známa séria, áno, jako ale je to zase špecifické pre komunitu, vieš, to nie je pre každého hráča, ale oni tí Mountain to berú strašne vážne a nečudujem sa, lebo tie hry sú prepracované a je to práve ten feeling, ten pocit toho stredovekého boja, jednoducho ideme na celú armádu a zostanú len traja stať na konci a vyhrali sme. Always a pleasure to have Mountain Blade 2 here at the PC Gaming Show. Now, I know we've just gotten started and we've seen XCOM and Ooblets and Battletech. We would love to hear your thoughts. Use hashtag PC Gaming Show. Let us know what you think. Teraz hovorí, že môžete tweetnúť, ale môžete napríklad použiť hashtag E3 Indian a, pardon, zavináč E3 Indian a písať aj nám na stránkach. My si to preberieme v post-show. Áno. Určite to udělejte. It's Total War Warhammer 2. Teraz prichádzame na Total War Warhammer 2. How's it going, Al? Yeah, really good. Good to be here. Prišiel k nám. So tell me, what is it that's been going on since your announcement a few months ago? Quite a lot, really. I mean, this is we're working on the second game in our trilogy. It's going to be every bit as big as the first game, but we're layering on. We're sort of doubling down on all the stuff that made the first game so fun, which is real diversification between the factions and a whole range of new kind of gameplay extras in the campaign game as well. So 4 new factions set across 4 new continents. There's 4 new factions, is there? Yep, 4 new factions, yep. I thought there were 2 big ones we were talking about. No, well, we're focusing on the High Elves and the Lizardmen. The Dark Elves as well, and another 4th race which we have yet to announce. Miesta pôvodu tých frakcií. Well, Al, talk to us a little bit about the High Elves and the Lizardmen. Right, so they're both essentially working towards the same goal in the campaign game, which is to heal the Great Vortex, which is a sort of unique feature of the campaign map which ties the whole narrative of the game together. But even those in the Warhammer world with the same aims will inevitably come to blows at some point. So that's what we'll be showing today. And we're going to be looking at what is called a quest battle between the High Elves and the Lizardmen. Walk us through a little bit of what we're about to see. Okay, so this is we're about to show some footage from a quest battle for Krokgar, who's one of the legendary lords for the Lizardmen, and this is one of his quest battles, and it's a battle for the Fallen Gates. So you'll see the massed Lizardman forces trying to oust the High Elves as they try and they're sort of meddling jašterých mužov, ktorí sa snažia vytlačiť vysokých elfov, ktorí práve budú útočiť na pozície jašterých. The Battle of the Fallen Gates. Battle of the Fallen Gates. Zajímavý název pro hru. A to je priamo tá mapa. Je Battle of the Fallen Gates. Mapa, ktorú uvidíme. Jo, pardon. Teraz.
Warhammer séria je špecifická pomerne tým, že vieš, ako v bežných stratégiách máš také tie obmedzenia počtu jednotiek? Áno. Tak Warhammer ich má podstatne vyššie. Takže tam máš obrovské armády, čo tu inak vidíme, že tam gigantické boss-like jednotky. A samozrejme, priamo túto mapu si budete môcť zahrať teraz na E3, ale vy tam nie ste ani my, takže si nemôžeme. Každopádne tí, čo tam si môžu, ale určite z toho budú nejaké videá priamo z hrania, na ktoré sa potom určitě už teď se objevují na YouTube vývojáři Total Waru, určitě nás zásobují gameplay záběry, které budou rozšířené. A dostaneme se tam už v septembri. Což je září. Ano, opět tento rok jsem moc rád, že hodně na téhle E3 se oznamuje věci na tento rok. Všichni jako potrhují, tomto roce se dočkáte. Žádné velké sliby do budoucna. Teraz sa ideme zase vrátiť k tomu, čo som povedal, čo sa tam dialo. Ide o to, že je to questový súboj, či súboj súvisiaci s misiou vysokých elfov. A v podstate oni sa snažia len poraziť jašterky, získať to územie z nejakých dôvodov. Pre nich je to... A majú tam jašterici jazdia na pravekých vesmírom jazdiacich dinosaurov, ktorí majú lasery, ak som to správne pochopil. Oni to nejsou vyloženě dinosauři. Nie, on to tak nazval teraz. I know that the campaign map in Total War Warhammer was a big hit. What's going on with the campaign level in Warhammer 2? Takže ako to bude s kampaňou, lebo kampaň v pôvodnom Warhammeri bola veľká vec, bola dobrá. And discover and gain new abilities and that kind of stuff. And it's all based around no a zároveň tady nám vývojáři vysvětluje, že pro původní Total War Warhammer bylo velmi těžké, aby se všechny, aby vyjádřili všechny ty jejich myšlenky, ty jejich nápady, které do ty hry chtěli. No momentálně se nejspíš dočkáme, že se dočkáme další velké kampaně, kde konečně budeme moct hrát za kteroukoliv z ras. Jo, kteroukoliv z rasou. Yep, so they can play the Battle of the Fallen Gates. We've got two difficulty modes, so a kind of starter difficulty mode and a veterans difficulty mode. And they'll also get to see, we're also rolling, when you play it, you'll see the actual campaign map as well. We've put a video together that details loads of the new features in the campaign map, so you can actually see that. Samozrejme, so if you get a chance, go play. Na viacerých úrovniach, na veterána, na začiatočníka. Za chvíľku by sme mali vidieť, že onedlho vidíme video, kde budeme priamo vidieť vlastnosti kampane, všetky novinky, ktoré tá kampaň bude mať oproti predchádzajúcemu dielu. Aj v súvislosti s touto mapou, ktorú sme práve videli. No a další hra, ta se týká speciálního žánru. A budeme se bavit o datadisku pro... Today I want to talk to you guys about Shadowverse. Shadowverse is one of the best card games out there because it basically just does everything right. Every time I log into Shadowverse, I have an amazing experience. I can play whatever deck type. Anything I want to do. And of course, every time já mu věřím vlastně. On říká, že už od začátku, co se přihlásil do té hry, tak neměl s tou hrou problém a všechno bylo v pořádku. To vážně řekl. Ano, já jsem to počul. A teď konečně trailer. Super. I have a book for thee, like no other. Each page a window to a long-lost land, where fairy tales dovetail with myths, and wishes give birth to legends grand. Knights and dragons, or wistful love. Within this book, all ambitions bloom. But be warned, my fickle friend. A dark abyss awaits us all. For blood-pricked roses wishes be. But fear not to bite life's fruit, for in this land, courage is key. With bated breath, the door sweeps open, glory-bound or purged in flame. The hand you choose defines your fate.
So I ask you, is this really just a game? Takže práve sme videli trailer na expanziu Shadowverse v Borderlands Dreams. V podstate pôjde o karty, ktoré budú súvisieť s krajinou zázrakom, s rozprávkovými príbehmi a vecami s tým súvisiacimi. Here to talk a little bit about tech in games, the leader of the software development group at Intel. It's Doug Fisher. Doug, come on out. How you doing, Sean? Hey, thanks for joining us, Doug. It's great to be here. I want to thank you, Doug, for coming out, and of course, thanks to Intel for sponsoring this event. We really appreciate it. Ano, samozřejmě minulý rok sponzoroval tuhle show AMD a letos je to Intel. Jak se chopili příležitosti. A takže se něco dozvíme. Good morning, everyone. I am very excited to be here. And I'm very excited to talk to the PC gaming community about all the announcements we made this morning from Intel. I'm a software guy, you're the gamers, all these announcements are very relevant to everything we do. You know, 2016 was an amazing year by all measures in gaming. Prečo povedať niečo o Inteli? Intel už mali tú pre-show, ale myslím, že teraz to ešte ide trochu zhrnúť. Teď to dostaneme ve shrnutí právě, což je lepší. Look at the growth in VR. 2017 is going to be even more amazing. And why? Because of you. It's because of you in this room, the PC gamers. It's because of you on the broadcast. You are the ones that bring the innovation that we create. You drive us to innovate. You are on the edge of technology all the time with you. You have that instinct on what the new capabilities are that we need to deliver. And then you have this amazing, inclusive, and social environment. Young, old, male, female, tech, non-tech. Millions of people getting together, inspiring each other to immerse themselves. Now it starts at Intel with amazing hardware technology. Inšpirácia prináša stále najlepší hardware, pretože práve hráči sú tí, čo ich inšpirujú k tomu, aby stále vymýšľali nové a lepšie a silnejšie hardwareové zariadenia. Overclocking capability. It's an amazing system. Samozřejmě říká, že PCčko jako je v podstatě jediná platforma na světě dovoluje přetaktovávání a právě teď se nám jenom potvrdilo, že Intel představuje novou linii procesorů. I love this environment. I love this hardware. Because why? It gives software people less time waiting, more time creating that amazing content. Strašne ma rád tento nový hardware dáva ľuďom menej času čakania a viac času na tvorbu. Jenže všichni víme, že to je tak trošku jako plácání do vzduchu. Áno, vieme, ale tak jsou tam jako sponzory. Jasně, já to chápu, jenom tady je důležité, abyste se nenadchli hned pro okamžitou. Neznamená to, že i9, pravděpodobně Intel i9, jak bylo, nebo je vidět, tak není nutně dobrá volba, ale o tom zase někdy jindy. Zatiaľ nie. Zatím. Však jo. And this is just an example of some of the titles we work with. I'm sure you recognize a lot of these titles. Je důležité, že Intel spolupracuje s různými tituly. Tohle je velmi důležité vědět. Or in the VR space, where it's Arizona Sunshine, or the Unspoken. Na Intel procesorech přesně tak. Speciální procedury, které vlastně umožňují využívat lépe procesor, jsou tyhle ty hry. Včetně Destiny 2, což je teda pro mě překvapení, protože samozřejmě Destiny 2 bude mít svůj debut na PC. Čeká nás poprvé. Destiny 2 to the PC. That, yes, we're bringing the PC, yes, bring it up. That experience is absolutely amazing. And I can't think of a better person to talk about how amazing that experience is than the full-time live Twitch streamer and YouTube broadcaster. Welcome on stage, Tefty Teft. Prichádza youtuber, twitcher, ten streamer na Twitchi, Tefty Teft. Neviem, kto to je. Každopádne zjavne je to niekto, kto už oskoušel. A áno, prišiel podať niečo k Destiny. Hundreds of raids completions. I've built my community around Destiny on Twitch, and celá jeho komunita okolo Twitche je v podstate okolo hry Destiny. One of the biggest podcasts. A zároveň má podcast o najväčší podcast. I know a lot about Destiny, and I play a lot of it. That's great. And so when you play it, have you experienced it on the PC yet?
I have, yeah. I got to play it at the event. I got to say, ano, the už si mohl vyzkoušet i Destiny na PC. As somebody who's Na played speciální události, kterou vlastně pořádali vývojáři, kdy oznamovali, protože Bungie oznamovalo Destiny 2 ve velkém stylu, měli svůj 2hodinovou konferenci. Je 100% si jistý, že vlastně na počítači táto hra fakt skvělé, že ten transition mezi konzolou a počítačem, že byla tak dobrá. Čo sa nečuduje, lebo počítač má klávesnicu a myš. A Destiny je FPS-ka. Jasně, já to pochopil. Je to také skvělé. Vím, že hodně hráčů by mohlo říct konzolových, že to na tom nezáleží, že ti můžou nakopat zadek i s ovladačem. A já jsem to jednou takhle řekl a skutečně jsem dostal naklepáno, takže... A mal si auto... It's going to be so nice. Yes, absolutely. On top of that, Bungie has told me something specific that is exciting for the high CPU core count chips. They are optimizing the engine, so it will take advantage of all the cores in your CPU. So if you do have an i9 Extreme, which, hey, maybe hook me up. Ak to máte, že by si mohl by si mi dať jeden na ruku. Takhle se dělá business, to. That's great. As an enthusiast, PC enthusiast myself, I'm very excited about that potential for Destiny 2. I can't wait to run it out maxed with as many frames as possible. Takže ako teraz vlastne on sa nedá vymaxovať na i7? Áno, na i9. Lebo tak to znelo, že na i7 to nebude na ultra. No, budeš potřebovat ten nový socket a novou základní desku a novou grafiku a nový case. Ideálně celý počítač nový. A nový 4K monitor. I love that. Novou obličku. Nothing says it like that, right? All right, so it's not just about the top 8 list titles, but also it's about the broad set of developers we participate with. The independent developers. Teraz sa dostávame k nezávislým vývojárom. Ty se velmi dobře kontaktují, takže chápu, že u nich je to velmi jednoduché a vděčné. Intel dává docela dost peněz na to indie vývojářům, aby v podstatě dělali hry, které podporují grafické karty, grafický čip, který je umístěn do Intel i7, do Intel i5. V podstatě jejich grafický systém funguje velmi dobře, takže nepotřebujete grafickou kartu. A je tady spousta indie vývojářů, kteří dokážou vytvořit a optimalizovat engine, že si zahrajete i na notebookích a ultrabookích, který mají jenom Intel platformu, jenom Intel procesor, hry ve vysokém rozlišení. Samozrejme teraz hovorím, že prebieha súťaž pre indie vývojárov. Víťaz bude na PAX v Sietli v septembri vyhlásený práve tejto indie súťaže, ktorú oni prebiehajú v spolupráci so sponzormi práve na podporu indie vývojárov. A není to všechno, oni, když ty vývojáři vyhrajou, tak oni je skutečně zasponzorujou a pak s nima uzavírají velmi blízké partnerství. And you, everybody here, all you gamers, you can participate as well. I'm certain as you're participating in a game, you've thought of something new, unique that you'd like to bring to reality. This is your opportunity to be one of those developers as well, or at least influence one of those developers and create that amazing immersive experience. Whether you're a gamer, content creator, or even esports. Práve vy, čo ste tu tiež môžete ako vplývať na vývoj hier, byť vplyvom, byť jedným z vývojárov takmer. Mám dojem, ako keby som bol o 5 ráno. With ESL, the first being, we have a landmark deal with ESL. Intel is now the global technology provider for esports for ESL. That's great news for everybody in the gaming community because the latest technology will be used for the events, for the studios, takže jejich technologie bude využitá pro jakékoliv události a pro gamingové aktivity. To jsou turnaje, mezi nimi platí třeba patří i Intel Extreme Masters, který se koná jak v Americe, tak na území Evropy. Můžete znát určitě, že spousta youtuberů jezdí do Katovic se dívat na Intel Extreme Masters finále. A Intel se snaží samozřejmě podporovat všechny hráče v e-sportovém odvětví, takže se můžeme těšit na to, že Grand Slam event, který bude sponzorujú práve spolupráci s Intelom. Práve preto, aby... Prečo by na e-sport nemal byť top of the game hardware? Tam se týká veškeré ty ligy. SL Liga, Pro Liga, je tam Dreamhack. Pokud znáte a zabýváte se kompetitivní scénou, tak vám tyhle ty turnaje nejsou, nebo eventy nejsou cenné. $1 milion bonus od Intelu na Grand Slam. Je hezký.
prize pool. A to je ještě bonus k tomu prize. A škoda, že to nevyhraješ, jako jednou ty. Já vím, já to nevyhrám nikdy. Ne, myslím ty, jako ty, ale myslím, že když se tam přihlásíš, tak nedostaneš $1 milion. You guys see that announcement today? To se rozdělí, že jo? They're creating the multiplayer VR experience in this platform. We're so excited about it at Intel, and we want so many people to start participating with it. We are sponsoring a deal in conjunction with Oculus to make this available with Oculus free of charge for limited time at launch. So all of you can play with this game free of charge starting July 20th. And you now can participate, learn, and become an expert in VR gaming. Now I know when you become an expert, what do you want to do? You want to showcase those skills. Wouldn't it be awesome if you had an opportunity to showcase those skills? That's why we're super excited to work together to create the VR challenge. With Intel, Oculus, and ESL, we're creating the VR challenge. It's a virtual challenge in the VR arena. And everybody's going to compete, and the end of it's going to be in Poland. At the Intel Extreme Masters, where the finals will be in 2018. Jinými slovy, je tady VR liga, je tady VR liga. Zapojit priamo do súťaže, že zadarmo tá hra bude. Je tady VR liga, její finále bude na Intel Extreme Masters v Katovicích. I'm going to give you a challenge all here today. Čo inak nie je ďaleko ani pre nás. Není, můžete se toho účastnit, evidentně. Takže v júni idete na to a když retweetnete, když budete followovat Intel Gaming a retweetnete, tak můžete vyhrát tyhle jedny z těch cen. No, zajímavé. Herní počítač, headset. HTC Vive headset, alebo headset a herný počítač ako veľkú grand prize. So the future is here. Já se ještě bojím, jestli jako to je fakt HTC Vive, já tam neviděl přesně. Možná to není to Oculus i. Může být. Není to náhodou Oculus, já se jenom ťažko povedať. Každopádně je to VR headset. Je to VR headset. That helps me participate in creating amazing and compelling content. And those new immersive jinak z hlediska virtuální reality a jejich výpočtu nejde jenom o grafiku. Spousta výpočtů, která se dělá ve hrách na nízké vrstvě v enginech, potřebuje velkou výpočetní sílu na CPU a jakákoliv pomoc protáhnout základní deskou více dat, rychleji dat, zpracovávat data z grafické pipeliny a zároveň na disk ukládat do ramky to, co všechno potřebujete. Tomuhle se hodí jak nejsilnější AMDčko, tak i Intel platforma. Je to na vás, kterou si vyberete. Upřímně řečeno, obě dvě mají svá pro a proti, ale my tady nejsme od toho, aby jsme tady soudili, která platforma je lepší. Já to vidím v chatu, co vy píšete. Teraz sa pozrieme práve na Player Battleground, následujúce časti. Ještě uvidíme od Play, na to se těším, protože to vypadá velmi zajímavě. By mohla být nějaká bojovka tahová. MOBA. MOBA? Říkali, že MOBA? Doufám, že nie. Ne. Time to take a look at an upcoming game up in the mezzanine with Sonia. How's it going, Sonia? Thank you, Sean. So as a Firefox, this is a game that pulls on my heartstrings and does not let go. And I just want to hear more about it. And luckily, I've got the perfect person to talk to today. I am joined by Felix Kramer on the game formerly known as Secret Legend. But you've got some special announcements. I saw some secretive tweets from the Dicey Twitter account. You did. Do you want to talk about that? Well, you're exactly right. We were known as Secret Legend, but today we're announcing our new name, Tunic. So you can head to tunicgame.com to find out more. And we're announcing that we're pairing with publisher Finji, who you may know from their incredible work on Night in the Woods and Overland. That's so exciting. Congratulations. Thank you so much. So I want to tell you, it wasn't just the fox that sold me on this game. I love the beautiful, charming graphics, and honestly, I just want to see more of it. Can we check out the trailer? Let's do it. Budeme priamo trailer na túto chystanú hru. Je to vraj strašne zlaté, milá. Nejde jen o lišku, kterou... Sonia bola z toho unesená. Áno, to je OMG The Firefox. Vieš sekať trávu, to je update od Pokémonov. Jasně, ale hodně to vypadá jako taková hezká nějaká RPG mix adventury. Wow, ten svět vypadá velmi zajímavý. Vidíš to, jak je to hezky graficky udělaný. Je to... To není čistý cel shade tohle. To není ani cel shade jako taky, to je skoro, že kašleme na textury. Hodně podobnou, ne,
pardon, ale je to mix všeho, jsou tam jak klasické vektory, tak vidím i texturové části, ale mají to tak hezky vychytaný, že vypadá to... Byl to len krátký teaser. Tunic. Viděli jsme líšku a nejde zvuk. Potlesk a zpátky. Thank you, Sonia. Now, our next title that we'll be talking about is honestly samozřejmě všude se to může stát. Just surpassed 3 million sales. You may recognize it as one of the 3 most played and broadcasted games on Twitch right now. It's PlayerUnknown's Battlegrounds, and I'm literally next to PlayerUnknown right now. Brendan Green, welcome. Co si na Twitchi jedna z najstreamovanejších hier. Yeah. Vlastně za první 2 měsíce prodali přes 2 miliony kusů kopií. Hlavně můžu za to jejich marketing skrz youtubery a mezi twitchery, v celá ta hra byla vybudovaná na to, že opravdu budou hrát kompetitivně a hlavně online neustále s ostatními. Ďakujem ti za to, že v tvojej hre som mohol zažiť úžas pri vyhratí a tiež úžas pri tom, keď mi bulka preletěla hlavou a neviděl jsem odkiaľ. Ano, to se mi dělo spíš to. Co nás ještě čaká v této hře? Důležité je poznamenat, že PlayerUnknown's Battlegrounds je právě teď ve fázi Early Accessu. To znamená, vývoj pokračuje docela rychle, nicméně... Takže každý měsíc máme novou zbraň. Přesně tak. A neustále dodělávají různé možnosti, jako třeba tohleto. Z ničeho nič, ploty nie sú najnemožnejším objektom v hre. Už se môžeme... Tohle mi vadilo na mnoha hrách. Myslím, že i v Kalingu, víš, že nemáš možnost přeskakovat tyhle ty věci. A dokonce áno, už sa dá priamo preskakovat, nielen, že liesť, ale... Wow, to vypadá fakt dobře. Pecka a hlavně cez tu ladu starou. Což dokážeš si představit, že budeš potom koukat na ty turnaje a pak z těchto kamer oni budou přepínat. Počasie prichádza. To sme vždy chceli. Včera tu krásne pršalo. Teraz bude aj v hre pršať. Takže vidíme tmu, vidíme zamračené. A tiež západ slnka, to je romantické, keď budeme sa kilovať navzájom pri západe slnka. Ktorou má vtedy krásnu farbu. A ještě jedna věc přijde? A to je... Áno, nová zbraň, každý mesiac. Já jsem koukal spíš na ten model. Je to zbraň. Yeah, it's going to be a beast. Is it a short range, long range? Where's short to medium? It's going to be a beast. It's going to be super powerful, and then long range it'll work as well. Zbraň na krátké vzdálenosti a na dlouhé bude aspoň taká. Jinak pokud si myslíte, že jste viděli právě teď záběry z H1Z1, tak svým způsobem máte pravdu. Ta hra z toho vychází hodně, takže jenom je to zaměřený na v podstatě Hunger Games, na ten mod, který je v podstatě jenom střílečková vybíječka. Neustále se vám zmenšuje mapa, po který můžete běhat, sbírat rychle nejrůznější věci a samozřejmě musíte taktizovat a pomáhat si, nebo možná se jenom ukrýt, protože většina z vás určitě bude umírat hodně. Pridávky počasí, ja napríklad budú musieť meniť taktiku, pri hmle sa budeš musieť inak správať ako pri slnečnom dni. No a čo teraz sa pozrieme na nejaké dlhodobé plány s touto hrou? We want to finish out the platform and make it a good platform for all kind of game modes. You know, we will have... My se zaměřujeme na celkovou platformu a chtějí, aby tam bylo dost věcí pro hráče. To je jejich první bod a postupně se budou snažit tohleto rozšiřovat. One based in Peru, a desert map with sort of ruined cities. Mala by prísť púštna mapa s množstvo starých miest, prastarých miest. A tiež bude tam mapa s kozmodromom. And I know that you've been super involved with the community of regular players. What's in store for those people playing the game right now? Takže čo pre bežných hráčov môžeme čakať? We have the 3D replays, which I'm really excited about because it allows you to watch 3D replaye, opakované zábery hier, vlastne deadcamov, spomalených záberov. Tady jako zase můžete si říct, jak to, že jim to tak málo trvá. Jo, vem si, že na Early Access hru ty updaty jsou docela zásadní. Hodně měnění mechanismů, hodně přidávání modelů,
mobilů. Oni tady normálně málo spia. Taky to za prvé, ale za druhé hlavně nesmíte zapomenout na fakt, že zatímco do Early Accessu vstupuje hodně indie vývojářů, neskušených, kteří nemají zkušenosti s jinými hrami. Dlouhou studio jako takový, který má za sebou právě Teru online, tak mají zkušenosti, bohaté zkušenosti s onlineovkami, takže mají dobrý engine. A s kontinuálním vývojem hry. A v podstatě přesně tak s kontinuálním vývojem. A tohleto je skvělý důkaz toho, jak udělat správně tu hru, jak nastoupit na ten, vlastně na ten svět stříleček, vstoupit do tohoto světa kompetitivního hraní a v podstatě to vyhrát, protože 2 miliony nebo 2,5 milionu prodaných kupů. Sonia nám představí další hru, kterou mají pro nás připravenou. Mluví za sebe. A free PC. We're going to be giving away a badass PC from our friends at Intel. Někdo This může bad hrát boy is going to počítač. be rocking an i7 7700K processor. There's a lot of sevens in there, and it's going to be running a NVIDIA GTX 1080. It is worth more than $2,500. počítač, ale možno bedňu na head over to pcgaming.show.com/giveaway and put in your information. Good luck, and back to you, Sean. Thank you, Sonia. And I am pretty cool, right? Jesus, thanks, audience. Je cool, podľa mňa je cool. To je cool a nikdo mu ani neřekne nic. Preto mu pohovorí, že je cool, lebo ja to poznám. Takže teraz môžem prezentovat deň a čas, kedy moja kariéra skončila. A to byl tento moment. Áno. Od teďka překonal Konami. Tripwire Interactive. Prichádza Bill, Creative. Thank you. As always. All right. Creative riaditeľ, neviem, jak to Congratulations on the recent release of Rising Storm 2. Yeah, absolutely. It's že ide, teraz sa pozrieme na Rising Storm 2. Fan reaction's been really positive. Really happy about that. And we want to thank everyone who was part of the beta phases that helped shape the game in a real positive way. Samozrejme, na začiatku ďakujeme všetkým, ktorí boli súčasťou beta fáze hry. We're actually already really busy working on some new content. So stay tuned. That's amazing. I mean, I know samozrejme, bude nás čakať nový obsah, ako obvykle. Tento rok sa máme naozaj o čom rozprávať. Oh, that's been going awesome. You know, Incursion's one of the second phase, game or second wave games to come out for VR, and we've learned a lot. Máme tu hru Incursion, na ktorej sa pracovalo pre VR. Je to v podstate už ako keby druhá generácia hier pre VR, ktorá pracovala s tým dlhodobo. Vidíme práve z zábery. Was a little bit of content coming down the line for your big game, Killing Floor 2. Tell us a little bit about that. Yeah, absolutely. So, when we released teraz zase presúvame k hre Killing Floor 2. Toto bola Incursion pre VR systém. Doteraz, čo sme videli. When you guys going to do that for Killing Floor 2? Reasonable enough? Well, we're super happy to announce the summer sideshow coming out this year. Well, I'm eager to show everyone this footage. This trailer makes me laugh every teraz time. Let's sa pozrieme na trailer práve ku Killing Floor 2 Summer Sideshow. Čo bolo, myslím, že vec, ktorá bola aj v prvom dieli a preto sa vlastne hráči vyžadovali, aby tu prišiel aj v tom druhom. Come on down and play Find Mini Dookie, Feed the Pound, Dunk the Bloat, and Pop the What? Was that a real head? Trade for festive clown makeup, colorful hats, and dozens of other items. Carnival rewards are only available for a limited time. See the adorable pinhead and marvel at the mighty strong clown. Oh, what is wrong with them? Hear the bearded beauty, the siren from Fiji. I think I'm gonna be sick. Backed by popular demand. Come see Pukey the clown and the monkey man. Why does the monkey have a chainsaw? Find romance in the tunnel of love. Swing on the queen of chains. Look at them. Ow! Scream on Pound Mountain. Oh, but that's not safe. See the death-defying firestorms of Dr. Infernum's pyrotechnic emporium. Oh, is he actually on fire? Why is that person on fire? Earn new achievements and try out the new HC-12 shotgun and tactical lever-action rifle. Why do you need a shotgun at a carnival? I don't care, it's unlockable. Why does the carnival cleanup crew need hazmat suits? No, I'm done. This is a horror show. I'm getting out of here. If you can hear this, run!
Proč mě to nepřekvapuje? Vidět tolik brutality. A je to hlavně I know it's a horror theme, but there's some great humor in this. Oh yeah, I mean, seasonal events are definitely the most fun to work on. I mean, it's just, we can just go crazy. Strašně užívali to tvorili. You got the monkey that bangs the cymbal with a chainsaw instead. Midgets on stilts, bearded ladies, we got it all. Majú tam všetko, bradaté ženy, trpaslíkov na choduloch. So it's a limited time event, it's only going to last for 1 month. So all this crazy stuff you're seeing here, it's v Killing Floor je to jenom jeden měsíc. There's over 50 cosmetic items that people can gain from playing it totally free. A zároveň, jo, tohle je to takový, že si říkám, že to je po vzoru Overwatche. Overwatch taky dělá jakoby limitované jakoby updaty a po jejich dobu můžete sbírat různé předměty v té hře, které vám potom zůstanou a nikdo jiný je nemá. To znamená, limitované předměty, to je něco, co hromada hráčů má rádo, protože pak se tím můžete chlubit. V Team Fortress 2. Ano, v Team Fortress 2 to bylo dřív, jasně, kloboučky a tyhle ty věci. Jasně, na tom Steam komunitním marketu to bylo dřív, máš pravdu. So no damage unless it's headshot. Yeah, exactly. And then we have another one called Tiny Terror, where every time you shoot a Zed, they actually shrink. They become like little midget Zeds, which is really crazy. Tiny Terror, keď niekoho zastrelíte, tak sa zmenší. So, I mean, that's just 2 of them. We have 8 total, and it's over 2 months worth of content. And if they're really hard to beat, but if you beat it, you get really cool, like, precious items. Veľmi ťažko sa práve prejsť celý, ale keď to prejdete tak, získate veľmi zaujímavé veci. Inak môžete si to zahrať zcela zdarma na Steamu po celý týden. So you got no excuse not to try it. Takže nemôžete sa vyhovárať. Takže nepotřebujete si kupovat žádný klíč, nepotřebujete nic, prostě si to můžete přidat do knihovny a hrát týden zdarma. That's at the PC Gamer Show. Oh, that's right. It's at the PC Gaming Show booth. We have our own booth here at E3. Yes. Oh. I'm glad that two of you are very excited to hear that. The first Když jsme byli v Los Angeles, tak si to určitě půjdeme za... Ne, já asi ne. Asi ne. Moc krve na mě, moc krve na mě. Ale ty určitě jo, ty máš rád tyhle ty znáce. Já jsem na to v životě nebyl. Myslím, ty bys si to šel zahrát. Už tě znám, neklam. Já jsem se šel na něco jiné. Nie preto, že by sa mi toto nepáčilo, ale preto, že iné veci sú zaujímavejšie. A jdeme znova za Soniou. This year's PC Gaming Show is being broadcast on more platforms than ever before. We are on Steam, we are on Facebook and Twitch and Mixer. We are all over the place. This is awesome. And guys, if you're on Mixer, na Indianovi sú tiež, inak to tiež je povedal. Games throughout the entire show. Budú rozdávať hry, my tiež máme ceny a súťaže, takže držte sa nás pokojne. Tiež sme na Facebooku, sme na YouTube, sme na našich vlastných stránkach indian.tv.cz. Now, if any of you got the chance to see the conferences leading up to today, there's a lot of exciting stuff going on. In particular, Microsoft has had a whole slew of games people are pumped for, including some that are going to be at odkazujem, že Microsoft mal strašne veľa hier, na ktoré sa bude tešia. Forza Motorsport coming straight to PC. A zároveň je tady oznámení, že Forza Motorsport 7 se objeví na PCčku a je super, že tady někoho budeme mít od Microsoftu. Come here, Bill. How's it going? Yeah, Bill, congratulations. Thank you. The announcement yesterday must have been really exciting for you guys. Huge announcements. We revealed a car to the world. Not an in-game to je pravda, znova se jenom vracíme k tomu, že přímo oznámili na E3 Porsche, nové Porsche, vyloženě auto. Fyzické Porsche, které si, ano, sporták, který lze si potom i zahrát s ním ve hře, ale je to vůbec poprvé, co se tohleto povedlo někomu. To znamená, museli přesvědčit tu automobilku, aby to vůbec do toho šla, to je neuvěřitelné. Forza Motorsport je zkrátka o presnosti, nemala by to být arkádová záležitost, skôr jednoducho. Ona není, žádná Forza není a oni říkají, že se snaží být realističní, ale tak nějak jako iné pretekárske hry sú často práve také tie arkádovejšie, také Forza je spíš do tej ako kreslenejšie, alebo také, to Forza nie je, Forza je viac o realite.
And it's been exciting for the team. It's a lot of wheels, let me tell you. And we've been testing that. Last week alone, we brought in any USB device we had, and we played on a Guitar Hero guitar and a Forza Motorsport 7 se dá hrát i na Guitar Hero. That's not how real racing works. That's not the hyper-realistic part. But whatever you have in your closet, čokoľvek, tam ide hlavne o to, že tá hra bude podporovať akékoľvek herné zariadenie. Oni tu práve preto skúšali aj tú gitaru z Guitar Hero, že čokoľvek, čo má USBčko, já myslím, že to budete na tom môcť hrať. Myslím si, že to je skvělá hra pro někoho, jako je ten týpek, který na Twitchi streamuje hry. Z Guitar Hero, Dark Souls. S Dancepadem. A chci vidět, jak s Dancepadem bude hrát Forza Motorsport 7. Řekl mi jakékoliv zařízení, já bych si koupil Dancepad a zahrál si to na Dancepadu. Hydraulic rigs in 4K on ultra 4K Hydraulic rigs? You didn't tell me that. Yeah, bring a vomit bag and come on, check it out. It looks awesome. Well, awesome. Bill, thanks so much for sharing with us. Thank you. Jinak na E3 je možnost vyzkoušet si Forza Motorsport 7 na na hydraulických simulátorech. To je velmi důležité říct, že tam má Microsoft speciální boot, ve kterém si můžete zajet vyloženě v kokpitu. No a my tam nejsme. A my tam nejsme. My budeme na Gamescomu, kde to budou mít taky. Sea of Thieves, come on out. A teraz jdeme na Sea of Thieves, kterou jsme těž už viděli na Microsoftě. FiolaSoft byl nadšený strašně. Nebyl z začátku a nakonec jsem chtěl vidět víc, takže jsem rád, že tady uvidíme. Doufám, že tady uvidíme jiný gameplay, než co jsme viděli. Hovorí nám o něm Timiny, to je dobré jméno, který právě na této hře pracuje. Yeah, so for anyone who didn't see the briefing yesterday, we showed off great new features like riddle map storms and firing yourself out of cannons. Teraz naopak, čo sme videli aj pri včerajšej konferencii, ako sa môžete vystreľovať z kanónov, to je také bežné u pirátov. Takže čo ste pridali špeciálne pre počítače? Everything you expect, but we've also bought our gameplay footage in 21:9 as well, my personal favorite. Your favorite resolution, one of the top 3 favorite resolutions. Yeah, it's probably there with 32:9 and 16:9 as well, probably. Samozrejme, viac druhov rozlíšení a viac druhov pomerov strán. Tell me a little bit more about the PC version. Obviously, it's probably a challenge to try to develop for 2 different devices at once. Je to ťažké robiť zvlášť pre počítač, zvlášť pre konzole. Both versions in parallel because we felt that's how we deliver the same game on the same day. Zároveň říká, že vlastně obě dvě verze PC i Xbox One X vychází paralelně. To znamená, že to je paralelně vyvíjené. To znamená, že sdílí stejný zdrojový kód. Is there an official release date or an opportunity for them to play it? Yeah, so we're coming to both platforms in early 2018. But right now we have a technical alpha. You're welcome to come sign up. We have thousands of PC players playing already. So yeah, come join us. Vyskúšať si ju ešte už teraz, ale inak zase sa nám potvrdilo, že hra vyjde niekedy na jar 2018, na skorú jar. SeaOfThieves.com. Now, this next title is one I'm personally very, very excited about, given the fact that when I took one look at the trailer, the striking visual style just grabbed me. It's an evolution of cyberpunk, a game called The Last Night. Here to talk about it is the creative director at Odd Tales. Join me in welcoming Tim Sauvé. Prichádza Tim Sauvé. Hello, Tim. Thanks for coming out. Let's ask the obvious question. What is The Last Night? The Last Night is what we call a cinematic platformer, which means it's not a game like Mario where you have to jump from platform to platform, but you know, it's more story-driven, it's more reminiscent of classics like platformovka ako Mario, ale je to viac o príbehu, je to viac, je tam silnejší príbeh. I saw that you guys had the big announcement reveal at Microsoft yesterday. I mean, that trailer was such a hit, it blew up. What was that like for you guys? Yeah, we are obviously super happy with the trailer reception. It's been absolutely incredible. Now, of course, mimochodem tohle je mimochodem něco, co mě hrozně zajímalo, co jsem včera říkal při konferenci. Nechápu, jak ta grafika vzniká, ale musí mít nehorázný talent. Chytnout to správně, aby to takhle dobře vypadalo, to je... Že to vypadá jakoby... Hrozně nezvyklé pro PC. Kde sa vlastne nachádza ten príbeh? Machines are surpassing us in every possible way, you know? So not only physically, but also intellectually, emotionally, even creatively. So in a sense, like any job that you could possibly imagine, an AI does better. Absolutely. Including being umelá inteligencia, stroje, je vo všetkom lepšie ako človek vrátane kreatívnej, vrátane kreativity, vrátane všetkého jednoducho. Ľudia sú menej cenná rasa v tomto svete. Yeah, like the way I can
What is it like to be a person in this world? Aké to je byť osobou v tomto svete? In a world where you're not valuable anymore in production, the only thing you can really do is to consume endlessly, right? Čiže jediné, čo môžete v tomto svete robiť, je konzumovať a príjmať veci, pretože počítač všetko robia lepšie ako ľudia. Aj kreativitu, aj vyrábajú lepšie. But there's also that sort of drab, dreary tone. This art style is amazing. I mean, all of these assets are in 2D, but it has so many modern effects. How did you even think všetko je 2D, ale to v 3D svete. Background in VFX and advertising, basically. Hodně říká, že je to i o tom, jakým způsobem se to prezentuje a kolik vlastně VFX dělali, respektive všichni lidé, kteří pracují v tomhletom týmu, pracují zároveň v reklamce nebo pracují na reklamách a ve video FX, to znamená na speciálních efektech pro videa a videohry. A je to vidět, ten art styl nedocelíte jen tak, že tohle neuděláte bez zkušeností. Because of that, he wants to change the world. And you want to have like an impact and a meaning. Absolutely. Hráme za bežného človeka, ktorý si iba hľadá nejaký zmysel života, naplnenie. What about the gameplay? What are the things that if I'm the player, what do I do in the last night? Čo tam budeme robiť? From some classic genre like point and click and adventure games, but so you get to solve puzzles and dialogues, of course. But we added a real-time component to it. Real-time in what sort of sense? What makes it a real-time puzzle? So it means that, while you are busy breaking in an apartment, for instance, all the simulation is still happening around you. So police come around, and you have to be careful about that. Real-time, to znamená, že kým riešite logickú úlohu, čas sa nezastaví, ale pokračuje si vo svojom, čas sa tu nezastaví. Vlastně umělá inteligence kolem hráče bude vymýšlet různé variace, jak ta scéna může skončit, což je ještě zajímavější, než jsem čekal. You also mentioned that the structure of the game is in one night after the other. What's that like? Yeah, so the game is structured around several nights, so it spans on several nights, and they are all interconnected, which means that what you tell people on the very first night, and what you do also is all remembered. So if I'm just in a conversation, just prepojené, to znamená, že teda ohrá sa po nociach a to, čo prvú noc povieš ľuďom, tak to si oni zapamätajú a vlastne na to budú reagovať aj v ďalších dňoch, v ďalších noci. Proto název The Last Night. Well, again, I love the art style. Najednou se teď se mi to uzavřelo. I'm looking forward to it. Cheers. No toto je jedna z jedna, ktoré sa rozhodne tešíme. Jo, za tuhle informaci jsem samozřejmě rád. oddtales.net for more information about oddtales.net. Môžete nájsť viac informácií o tejto hre. Because of its style. It's from the makers of Arma, the realistic military simulator, and DayZ, the zombie survival game. This one has a much more playful tone. Let's look at the next title from Bola tam Arma, je to Bohemka. Jistě, ale od tvůrců Army, respektive od těch, kteří přinesli Armu a samozřejmě i DayZ a spoustu dalších her, je tady Islands. O tom jsme včera už naznačovali. V podstatě to je takový voxelový Minecraft. Oni vyhodili grafika, hej? Ne, prostě takhle to mají udělaný jako styl. And you learn how to craft. Takže je to vlastně Minecraft. And because it's your land, it won't take long before you call that place a home. But that's just the beginning, because here you can do anything. Moderného človeka ostať na opustenom ostrove a robiť si čo chce. To je pecka. A loviť indiánov na šport. Můžeš hrát s přáteli. Jsou tam možné budovat takovéhle velké různé mapy, kde budete moci probíhat, že můžete připravovat pro své přátelé různé challenge, různé questy a můžete si hrát na pána jeskyně a zažívat dobrodružství. Opět jako si myslím, že to bude pro děcka a jako super hra. Těžko říct, jak... Tam jsou auta. Kde si dáme všechno? Před chvíľou to bol opustený ostrov. No. Aha, má to externý editor, pozerám. Islands. Explore your creativity. Visit us at islands.com. Islands.
máme tam vývojáře. Here to join me to talk about Islands is the creative director from Bohemia Interactive. It's Aleš Ulm. Welcome, Aleš. It's a pleasure to have you here. Thanks for joining us today. Thanks, Sean. What kind of game is Islands? Okay, so Islands is a sandbox game about survival and exploration, but at the same time, in Islands you can create your own games, your own adventures, just like the ones we've shown in the video. Actually, Islands Není to divný, když je to Čech, tak bychom mu měli rozumět. And it's almost like a sandbox já jsem potrolil teďko všechny úplně. Cože? Trying to build an experience. Yes, exactly. And I have to ask, given the fact that the style of it contrasts so sharply with Arma and Daisy, what is it about Islands that jde o to, že ano, moderátor se teď zeptal na to, že v kontrastu s Armou a Daisy to je úplně jiný styl. Still the core values that make up a Bohemia game. It's still about exploration and finding out how things work, about creativity and imagination. And just like Arma or Daisy, we're trying to create a platform to connect players with each other when they play online or when they create something new and share it with the community. And I know that modding is a legendary part of spájať hráčov, vytvoriť dobrý multiplayerový platformu na vytváranie, na tvorenie, na skúmanie. Takže tam ta grafika nie vlastně... A zmínil, že to je jeden z cílů Bohemia Interactive, kam se chtějí posouvat dál, že to není jenom o vojenských simulátorech nebo o simulátorech přežití, ale samozřejmě i o tom průzkumu a kreativitě. Přístupný té hře je samozřejmě ten rozsáhlý editor, ve kterém si můžete předpřipravit ty světy, ty ostrovy. Modifikovat ty už, které existují. Yeah, I mean, we got the chance to see editor vlastne by mal zľahčovať hru. Napríklad oproti Spojnému Minecraftu, on takýto editor má iba ako externé programy. Sú väčšinou ťažké na ovládanie. Tuto bude in-game. V Minecrafte, keď sa tvorí, tak tvoríš stále len z pohľadu prvej osoby. Tu bude k dispozícii aj práve takýto editor. Jinak bylo zmíněno právě teďko, že hra bude přicházet s několika scénáři, které můžeš automaticky hrát. Některé z nich jsme viděli právě v traileru. Yeah, they are setting the explosives. I mean, I want to ask about, I know you guys are here at E3. On vybuch. Okay, no. Hey, look, it's the treasure. Dobre, I know you guys are here at E3. What are some of the things that players can get their hands on at this event? Well, we'll be showing some of the games that we created with the Islands game editor, but at the same time we'll be showing how they can use the editor to create hry, ktoré tam vytvorili, že Islands game editor, čiže ono to bude zároveň mať presah. Yeah, actually, they can already play the alpha version of the game. Nie priamo Projekt Spark, ale takéto tieto druhé v podstate pravdepodobne tam budú aj nejaké jednoduché skripty, ktoré sa budú dať robiť, alebo nejaké jednoduché trigger, akcie. Něco na báze Redstone, prostě programovatelný. Áno, aby tam mohli byť aj nejaké pravidlá pre tú hru, ktorú budú hrať. So I want to say, Aleš, thank you so much for coming out to talk about Islands. Alešovi ďakujeme, my to vieme prečítať s mekčením, to je fajn. Aleš. Tento je náš. I hope you're as excited as I am to come up with some total nonsense when I sit down to play. Our next world exclusive is going to be up in the mezzanine with Sonia. Thank you, Sean. I am so honored to be a part of this world exclusive reveal. Exkluzívny na PC gaming show. You might recognize their name from games like Don't Starve or Don't Starve Together for lonely folk like myself. And last year at the PC gaming show, they actually revealed their sci-fi colony sim game, Oxygen Not Included. And this year they are back. And they are back with a bang. And I am so excited to reveal their upcoming sci-fi RPG game. Prichádza sci-fi RPG hra Griffland. Clay má za sebou opravdu hodně her, začali jako malé indie studio o pár lidech, kteří dělali hru a proslavili se logickou hrou Eats. A na základě ní se proslavili mezi hlavně dospělými maminkami, doslova, kteří byli prý totálně zažraný do téhle hry a dostali dost peněz na to, aby mohli se věnovat dospělejším indie hrám. Momentálně už se možná ani za indie tolik nepovažujou, alespoň Clay je známý tím, že se snaží dělat vysokou a velkou produkci, což je vidět i třeba na téhle animaci.
Rozhodne sa môžete tešiť na ťahové súboje, zaujímavý príbeh a veľmi peknú štilizáciu vizuálnu. Cheat, Explore, Profit, to je hezký kódový názv. Príde to niekedy na prelome roku 2017, neskorý 2017, alebo skorý 2018. Spíš 2018. Takže možno v lete. Budúceho roku. But I got a chance to check this one out several months ago, and I was immediately hooked. So I can't wait to talk about it with the creative director from Ready at Dawn. It's Ru Virasuria to talk about Lone Echo. Welcome, Ru. Thank you. Lone Echo, VR hra. Now, pravdepodobne. Yeah. I've gotten the chance to play Lone Echo, but a lot of people here maybe haven't seen it or heard of it. Just walk us through what is the game. So the game, the Lone Echo is a single-player experience in VR where you play a single-playerovka on a mining station in the rings of Saturn. Je to na prstencoch Saturna, je to vesmírna stanica ťažiarenská. You can interact with everything inside the tam environment. interagovať úplne so všetkým, čo vidíte. NPC that you can interact with. Priamo gameplay zábery. Use your hands basically to go everywhere you need to go. Vaše ruky pôjdu kdekoľvek potrebujete. Stand still and then you use your arms to grab onto objects in the environment to push and pull yourself around. Z tohto bude tak boliť hlava ľudí. Lietate tu vesmírom otvorene, musíte počítať, že tam nie je žiadna gravitácia veľakrát. Znamená, rukami, nohami sa tak ako reálne kozmonauti pohybujete priestorom. And we just basically made these Můžete vidět speciální tooly a budete moct rozkládat věci, skládat věci. Ako vyzerá to dobre, ale tak bude z toho ľuďom zle, že to až pekne nie je. Yeah, we did actually when we wrote the story for it. Když někdy chceš, aby ti bylo zle. Nicméně tady to takhle nevypadá, když to máte na sobě, tak skutečně si dokážu představit, jak se tam zvedáš od té země. Ty kráso, to musí být úplně závrať. And of course, another thing that we get the chance to talk about is the multiplayer component to Lone Echo called Echo Arena multiplayer Arena Room. How does this game work? Basically, it's a futuristic VR sport where you play, 10 people play in two different teams. Futuristický VR šport, kde až do 10 ľudí môžu hrať. Nejspíš na styl vyvíjený. How exactly that works, but don't worry, we're going to take an even closer look at what the gameplay is like for Echo Arena. Teraz sa na to pozrieme ešte bližšie na túto hru v tomto videu. A to je vlastne... Dobre, takto. Toto mi pripomína Enderovú hru. Vieš, tam tá časť, kde boli na stanici výcvikovej. Tohle je Tron styl takovej. Nie, lebo tá aréna je ako z Enderovej hry. Jasně. No a ten disk, to házení se mi zdá právě jako zase strona. A možno Metlobal v Zero G. Jo, je. Ako to je Hamperfall, či ako je to u vás? Hamperfall, to je jedno. This is Zero G in the Echo Arena. Anomaly detected. What the hell? Jack, are you seeing? Jack, cut the panel. That's it. Tam bude takováhle masivní příběhová kampaň, to vypadá skvěle. Jako vypadá to skvěle, ale úplně se bojím, že hodím šabli. 20. júla. Červenci. To je za chvíli. To je za chvíli. To asi si budu muset pořídit Oculus, Killere. Hello. It's awesome to have you. But listen, before we get into VR, I really wanted you to tell me a little bit more about the Grand Slam event. Yeah, I'm very excited about that. Zase pozrieme si niečo o Grand Slam evente, ktoré sme už dnes počuli. They have the Grand Slam, now we have it at eSports. So with Intel, ESI, and DreamHack, we now have our Grand Slam, which is really exciting. That's awesome. That's exciting. So I'd like to know a little bit more about Intel's involvement with this game. You know, we've been involved working closely with the best VR developers for a long time, and I'm excited to work with Ready at Dawn as they're delivering the next second-generation VR game. They've been an ideal partner to enhance that experience to scale to the most performant CPUs like the i7 and i9. That's amazing. So I was really excited to hear about your announcement earlier. Yeah, Ready at Dawn, Intel, and Oculus, we announced that Intel is sponsoring a free release of Echo Arena to all Oculus Rift users when it launches on July 20th for a limited time. And this is because we want as many users as possible on this system. We want to ensure that everyone, including these guys behind us, the gamers behind us as you see, that they try and experience the future of VR and esports.
So, speaking of esports, I would really love to hear more about Intel's involvement with esports. Intel has a long history as a leader in esports. We worked with companies like ESL for the Intel Extreme Masters. And we're excited about Echo Arena and the growth of VR esports. And that's why we're expanding our partnership with ESL and Oculus to launch the VR Challenge League. It kicks off in July, and it features Echo Arena and the Unspoken. And it gives esports enthusiasts the opportunity to compete in VR at key upcoming events, with the finals happening in Poland in 2018 at the Intel Extreme Masters. Okay, well, that sounds kind of awesome. Well, thank you, Doug. I cannot wait to play this game. It's going to be coming out July 20th, and you can pre-order it right now. O tom, ako Intel sa spája s Oculusom a podporuje VR hry, založili VR ligu. My jsme to ani nekomentovali, protože to je jedna z věcí, kterou jsme slyšeli před chvilkou. Ano, zřejmě pro nově příchozí. So once again, that's Lone Echo. Our next guest announced a game 2 years ago under the title Project Blue Streak, and we now know it as Lawbreakers. Here to talk about not just gameplay, but cold hard dates. Tohle by vás mohlo zajímat. Lawbreakers je velmi očekávaná kompetitivní střílečka a každý rok se zde objevují a přináší vždycky něco nového. A Cliff Bleszinski je velmi důležitá osobnost herního světa. Myslím, že to je člověk, který stál za Modern Warfare, vlastně původní Modern Warfare Call of Duty a osamostatnil se. Toto bolo rýchle, v podstate už 30. júna sa dostaneme Open Accessu. Tvrdí, že prvá beta bola fajn, druhá beta bola ešte lepšia, takže sa rozhodne máte na čo tešiť. They do these kind of bullshit marketing betas where they're like, oh, it's our beta and the game's out next week. I'm like, that's not really the case. You're not going to be able to fix anything. Taká tá beta, nedělají bety. Beta, že o týždeň už bude hra hotová, nie, že toto je reálna beta jednoducho. Takže chvilku ještě bude trvat, ve chvíli to otestujou, že ještě stáhnou tu hru a budou ji třeba ještě následující rok ladit. Někdy se to roztáhne i na rok, no. A říká, že motýlí efekt, jednu věc zmeníte, zmení sa veľa, rozsype se celá hra. Takže tam treba to jemne všetko. And I know that it can't be in beta forever, so Cliff, tell us when it's out. Audience, go! Do a thing! So the game is finally dropping August 8th. On PC and PlayStation 4. Oh, that's soon. $29.99. None of that $60 multiplayer only 8. bullshit. augusta na PlayStation. Takže se dočkáme konečně Lawbreakers za $30. Tohle je velmi důležitý. U nás na Indianovi uvidíte velmi brzy live play z té uzavřené bety a je skvělé, že už se dočkáme Lawbreakers, protože Lawbreakers už od toho názvu porušuje pravidla celkem zažitá. Velmi dobře. A zde už můžete vidět záběry, které od hráčů. Your instincts take over. It's primal. It's exhilarating. Full frontal fury. A million miles an hour. Literally from every angle. I was shaking after the matches ended. It was like a high. One of the fastest games that I've ever played. Are you ready for another one? I'm like, I just need a minute, man. I'm shaking over here. Najrýchlejšia hra, ako kedy hrali, strašne rýchla, frenetická akcia. V podstate ona je to tiež MOBA. Ne, úplně. Ne, právě ne. Spíš je to zaměření jako takový Unreal, je to takový mashup Unrealu a Quake 3 arény. S tím, že tam můžeš hodně dobře popírat v podstatě gravitaci, máš tam grappling hooky a máš tam tyhle ty věci, speciální schopnosti, ale není to MOBA, nemůžeš to definovat jako MOBu. Je tam taky ten systém. Je to klasický deathmatch, máš tam různý módy, ale ten deathmatch přeci jenom bude jeden z nejhranějších. I think team comp is definitely a huge thing for this game. As we're flying around in zero gravity, you know, it's kind of a new situation for us. How do you keep up with your tank and protect them and heal them? Do novej situácie sa hra dostáva hráčov, ktorí sú, v podstate tam sú úseky, kde je nulová gravitácia, kde sa úplne inak správa fyzika. Ano. A zrazu musia úplne inak riešiť situácie ako bežne na Zemi. Vidíš ty koule zářící? Když kolem nich jdeš, tak oni tě přitahujou a odpuzují zároveň. Jsou takový jako repulzory, který jakoby, když na ně skáčeš, tak skutečně můžeš ovlivňovat tu gravitaci. A máš tam potom, jak vidíš, možnost do skoku, takže kdykoliv se můžeš přichytnout k zemi. To ti
dává ohromnější jakoby šance, jak se po té mapě pohybovat. A grappling hook, ten přichycovací hák, funguje velmi dobře taky. To tam ještě na blízko, jako dvojčepelové meče. Mezi těma všema věcma si můžeš nezávisle přepínat, takže jde hodně o reflexy. Tohle je opravdu hodně pro gamingová hra. Zároveň ale jsou tam postavy, mají ještě až svoje speciální schopnosti nějakým způsobem. Ano. Každý z nich má jiné schopnosti, třeba tady můžeme vidět... Bulletstorm trochu tým štýlom, ako keby. Tím frenetickým určitě. Lebo Bulletstorm byl přesně takýto, ale byl single player iba. Ano. Jo, Gunslinger například má lepší zaměřování a má speciální blink schopnost. I never felt more tested. It makes you think in a completely different way. The fastest speed I've ever seen in my life. Crazy when you're playing. Opět opakujete, je to strašně rychlá hra. Nejrychlejší, jako kedy hrali. Jo, určitě, ne, opravdu jo. Nestíhali priamo sa, a to sú všetko pro gamery, ktorí sú zvyknutí na rychlú akciu. Když si zkusíte Counter-Strike, tak tohle je 100krát, 1000krát rychlejší hra. Mám nového favorita na multi, ktorému chcem prepadnúť. i7 7700K processors, a lot of sevens in there, and an NVIDIA GTX 1080. It's worth more than $2,500. You do not want to miss out. Head over to pcgamingshow.com/giveaway and put in your information. I think it could run Crysis at max settings. What do you think, Sean? I think it can, Sonia, and I also think that it can run our next title. I am a master of transition. Sean právě skvěle previazal. Ano, úplně skvěle. Wonderful folks who helped bring you Stardew Valley and Starbound. Let's take a look at their upcoming game, Wargroove. Teraz pozrieme na hru Wargroove od tvorcov Stardew Valley a Starboundu. Od lidí, co přinesli Stardew Valley. Ne Chucklefish. Soundtrack sa mi páči už teraz. Strašne milo vyzerajúca hra, skvelý soundtrack, ktorý si rozhodne pozrie bez hľadu na to, či to hra budem hrať alebo nie. Až takhle ti to chytlo. Ako, ja neviem, či sa to tebe stále jasne, keď počúvam soundtracky a... Jenom soundtracky. Jo, stává se mi to často. Doris Karaskotza from Chucklefish. Welcome, it's so great to have uvidíme asi gameplay samotný. I want to say right away the gameplay bola strašne milá a boli tam aj editor map, čo ja som napríklad na Heroesoch mal si že ja som si mohol tvoriť vlastné mapy. Jo, videl som tam takový vibe Heroesu. Jakože trochu tam byl na té mapě. It's a game about starting to build up your resources every mission and push forward into your enemy territory. V podstate, že áno, vytvoriť si projekty, vytvoriť si zdroje pred každou misiou a potom to... We've got online play, mod support, and kind of content creation as well. Tam online hráčov, support na modovanie, podporu modov a samozrejme content kreatorov, teda tvorcov obsahu a map. Teraz sa pozrieme priamo na to, ako funguje kampaň editor, čo je osobne moja obľúbená časť hry. So I've been placing down map markers. And each of those represent a mission, and then you link them together to create the path through reprezentuje nejakú misiu na mape a dajú sa rôznym spôsobom teda skombinovať alebo spojiť. Áno, skade sa dá vlastne pokračovať. The cool thing with that is
every branch can have conditions. So, každá tá vec vám môže mať vlastné podmienky. High score in a mission, and that could lead you through a harder path in your campaign. Or you could have a secret path that můžete dělat vlastní kampaně a pak je sdílet se svými kamarády a v podstatě hrát společně věci, což je super. A teraz každá tá lokalita, teraz je už minimálne mapy, samozrejme tam sú tie podmienky sú také, že keď nejakým spôsobom splníš tú misiu, tak buď sa ti otvorí jedna cesta alebo druhá, ty to vieš nastaviť napríklad. Áno, presne tak. A ten je strašne intuitívny ten editor, ako pozerá žiadne zložité veci. Je hezky spracovaný, tie efekty a podobne. Ale to bude podľa mňa určite aj pre tablety a takéto zariadenia, lebo celý ten interfejs, grafika mi sa mi zdá taká, že ako keby bola aj na zariadení dotykové. Jo, dávalo by to smysl. Okrem kurzoru tam máš ešte aj tie, vieš, bez kurzorové ovládanie. Oh, that's what you mean by the king comparison. It's both your power unit and the queen, but your loss condition is the king. Yeah. To zase ukazuje jednoduchý skirmish. We can drop down buildings right now. We've dropped in some HQs. Those are kind of like your base of operations and to take the opponent's HQ tam dáme to win v podstate váš našu základňu ako keby. Sú nejaké. Toto sú v podstate celkom jednoduché nástroje, ktoré používajú, sú tam aj zložitejšie nástroje, ktoré slajú. No a teraz vlastne robí časy, kde budú skriptované útoky napríklad. Is that actually ties back into the campaign map we saw earlier. So maybe that will trigger a condition. Maybe after encountering those bandits, your story takes a different turn and you decide to go into the forest to fight more of them, and so on. Now, Doris, what is the process to go from this map to a playable game? So it's very simple, like as simple as sharing the map, actually. So you can just share your map, and if you want more content, just go online and download map. And môžete tie mapy priamo in-game zdieľať, niekto iných môže dokončiť dokonca, môžete ich okamžite hrať, za 3 minúty hotová mapa pripravená na hru. To je super. To je rýchle, lebo treba tie Heroes Editory boli zdĺhavé. Nahodené práce. A tu nakreslíš kopce, prispôsobí sa ti to, vytvorí to tú grafiku samé. A zase sa musíš smířit tým, že to proste tá grafika vypadá jednoduše. To ti jedno vieš rozprávať príbeh. Áno. Ja si tam viem parádne predstaviť ako doplněk. Doplňujem aj na RPGčky, stolové. Jasne. The next game that we get the opportunity to talk about is the sequel to Middle-earth Shadow of Mordor. It's Middle-earth Shadow of War. It has an officially announced release date, guys. It's October 10th. Here to talk to me about it is Michael, the Plato, Vice President Creative at Monolith. What is up, Michael? Hey, thank you very much. Thanks for the chair. Uvidíme, či sa o tej hre dozvieme, čo ešte nevieme. Well, the chair is a nice break from all that grueling standing. And it gives us to do one of the most iconic things in PC gaming, this posture. Thank you. Now, sedíme a môžeme robiť ikonický postoj pri každom hraní, skrčenie nad počítačom. Shadow of Mordor in terms of Shadow of War. I think what we've tried really hard to do, although it seems pretty obvious, is take the things that were good that worked in the first game, so combat and the Nemesis system and this world that we created, and to build on that, but also to take the lessons we learned in the first game and really vyrobiť zase odpovedať na nejaké negatívne veci, ktoré v tej hre boli a urobiť to teraz inak. Kind of up there with if you go and see Return of the King or Lord of the Rings and really focusing on the story and the characters as well. Viac sa zamerali na príbeh, na postavy, tak aby ste mali ten pocit, ako keď ste pozerali filmy alebo čítali knihy. What does that mean in terms of the work that you're doing? It means paying off the epic scale, so having these titanic full-scale battles. It means the stakes of the story, so we're facing the most iconic and powerful villains, you know, Sauron. Obrovské súboje, je to veľká väčšia, súboje sú väčšie, malo by to aj viac vplývať na hráče, jednoducho tou masívnosťou, malo by to dôležité v rámci príbehu. The reason we're really excited for E3 is two things: people being able to get their hands on the game, and
sú radi, že ľudia si môžu priamo vyskúšať tú hru. A tiež budú rozdávať démo hry, respektíve budú sprístupné démo hry. We don't know which orcs or which characters are going to turn up, which stories are going to happen. So every single time people go and see the demo, they're going to see something new. A samozrejme v tom deme je tam viac možností na výber, čiže vždy, keď niekto príde hrať to demo, tak to demo môže skončiť úplne inak pre každého hráča. A to si pamatuju, že to bylo takhle samé u Shadow of Mordor. Hrál jsem taky demo a vedle mě jiný kolega vlastně a úplně jsme skončili na jiném místě, úplně s něčím jiným a bylo to prej to opravdu samé demo. Takže tohle je něco, co jim fungovalo i v minulosti a znova opakují. Yeah, so she's one of the new characters we're introducing into novou postavu oproti jednotke. She's the Blade of Galadriel. So she's essentially an assassin čepel, takzvaný, to hunt down the Nazgul and to hunt down anyone corrupted by a ring of power. And you as Talia are running around Mordor wielding a ring of power. So there's some interesting tension in that relationship with her, but she's this awesome character, and as well as that, she gets her own fully playable campaign in our first major story DLC as well, which is the Blade of Galadriel. Well, before we hop into that, I just want to say, Michael, thanks so much for coming on to talk about Shadow of War. We talked about how important story is to Shadow of War, so let's take a little bit of a look at 2 minutes of the cinematic. Dvojminútový cinematik, takže budeme ticho počas neho, aby ste sa mohli užiť. So it is true. You killed me. And yet you live. What is that like? To die and live again? Do you feel pain? Do you suffer? What of the city? Of the Palantir? The Nazgul have taken both. They belong to the Dark Lord now. Then I have failed. What if you keep fighting? Wields the light of Galadriel. You can recover the ring. Your rings are the cause of all this, Elf Lord. You can see him. I see him. Who are you? I'm the Blade of Galadriel. Since when does Galadriel work with assassins? Great threats make for unlikely alliances. You know this better than most. Now tell me more about this ring. We crafted it to defeat Sauron, but it was lost. The Nazgul will be drawn to the power of the ring. We cannot let it fall into Sauron's hands. The light of Galadriel, give it to us! Stay your hand! My light will protect us, but it will not leave my side. We must move quickly. Try to keep up. Shadow of War. As a huge fan of Shadow of Mordor, I'm really excited to see where the story goes in the sequel. And I'm pleased to say we have one final game to announce. It's from Microsoft, and I'm not even allowed to say the name yet. So joining me to talk about said unnamed game is a creative director from Microsoft Studios, Adam Eisgreen. Welcome, Adam. Thank you so much for the show. O které teda nesmí zatím říct vůbec nic. I have. I am coming up on my 25th year making video games. So yes, you can actually make a career out of being in games. Počuješ, Fiola, môžeš naozaj mať kariéru na to, že si herný vývojár, on je toho živým dôkazom, práve to povedal. To je super. No, díky. Napíš mu, že ako to jsem rád, že jsem se tohohle dočkal a můžu se stát v budoucnosti slavným. I was at Westwood Studios for years working on the Command & Conquer series. Westwood, známe štúdio, dobrá séria. Trošičku z ním to nevyšlo na konci. Takže každopádne ľudia, ktorí vedia robiť hry. Well, I understand that this title is an homage to those roots. A presne toto by malo byť homáž, ako taká tá spomienka práve na takýto druh hier, ktoré bolo Westwood ako Command & Conquer spol. Že zase opäť World Exclusive, svetový exkluzívny trailer len na PC Gaming Show. Ne.
Vážně? Age of Empires je možný, že možno si z nás robia srandu. Ale mne sa zmenila farba trička v tejto chvíli. Teď jo, to by byla pecka. To by byla jedna z věcí. Jako to, sorry, ale vololo bylo naprosto Ja neviem, mne sa zmenila farba trička, ja mám teraz zelenú. Ja červenou. Áno. Je to Age of Empires. Áno! Je to definitivní edice, ale hele, lepší než nic. Ve 4K. 4K UHD. Wow. Ale toto je jednotka, nie dvojka. Ano. Lebo máme dvojku teraz Full HD a jednotku máme UHD. Ale je to kompletne remaster, to znamená nové modely. No, tam budú. To je vyrobená na novo hra. Bude to velmi podobné, co jako čekalo dvojku přeci. Ale dvojka len zmenila v podstate rozlíšenie. Ne, taky vyměnila, udělali hodně toho. Změnili vodu, změnili prostě prostředí, ale tentokrát to bude i na Xboxu. No, chcem vidieť toto na Xboxe, ako sa bude hrať. A remasterovaný soundtrack dokonca. Nie, ale vyzerá to inak úplne. Takhle trošku chybělo k tomu oznámit úplně nový díl. Já bych se nezlobil. Ale já bych se těšil. Ako trojka bola, aká bola, ale chceme čtvorku. Jo, chtěl bych 4. Opravdu bych chtěl pokračování, normálně regulární pokračování. Myslím si, že na to mají. Adam. Age of Empires was the first game I ever saved up my allowance to play as a kid. I'd weed my grandma's garden all day. Ještě jednou byl to remaster Age of Empires, to, co jsme viděli jedničky. Man, you know, nobody has been able to play this game except if they found the CD-ROMs for the last 20 years. What's a CD-ROM? I know, really. This day and age, you know, and this has been such a labor of love for us at Microsoft and our development partner at Forgotten Empires to bring back Age of Empires in such a wonderful definitive edition so everyone can experience it. I want to talk about all the stuff we saw in the trailer start to finish. Talk to me about the graphics. Those sprites are gorgeous. We have redone every single asset in the original Age of Empires. Every animation, every tile set, every textúru, všetko. We have carefully and lovingly taken and made even better and better. Because I remember just watching the sprites. V podstatě dělají novou hru. Je to komplet nová hra, ale založená na jedničce. Ton of work has gone into making the game and the presentation amazing. What about audio? To byly reálne 3D modely tých postav. We've re-orchestrated and re-recorded the entire soundtrack to the game using an actual symphony this time. It sounds wonderful. The people at studios are constantly begging. Mali dokonca nahratý reálny orchestrálny soundtrack. Dost teoreticky tedy se nebavíme o pouhém remasteru, ale skutečně o nové hře. To je remake. Toto je doslova remake. Spíš jako restart možná. Protože tam jsou nové věci, které budou, teď to říkal, že tam budou úplně nové věci, které jednička neměla. Modernizovali uživatelské prostředí. Přesně tak. Všechny ty věci, které známe ze dvojek a trojek, tak budou prostě přenesené zpět i do jedničky. Respektive já si začínám říkat, že to je v podstatě 4 v úvozovkách. Oni sa pokračovali historicky, že jednotka bola starovek, dvojka stredovek, trojka bola koniec stredoveku. Čiže je to reboot potom skôr. Oh, well, we've completely redone how lobbies work and how games and matching works. You know, we have our friends. Lobby zmenili, multiplayer systém bude funkčný. Matchmaking bude mnohem jednodušší. We also have a web portal so they can go and track progress and see the results and pozrieť na webe, si môžeš pozrieť tabulky. Wonderful experience to play. And what about the beta that we saw at the end of that video? Yes, so game will be out later this year, but you can go right now to ageofempires.com and sign up for our multiplayer beta. Teraz sa môžete ísť prihlásiť na betu do ageofempires.com. Ale neskôr v tomto roku nepovedal, že bez kedy sa bude otvárať. Čiže prihlásiť sa môžete už teraz. A čím více hráčů se přihlásí, tím lepší ta definitivní edice bude, takže moc děkuje za všechny, kteří to zkusí. Je to vlastně v podstatě přesně na 20. výročí série. Něco podobného se stalo Heroes. Ty zase udělali nedávno ke svému výročí taky speciální edici. 20 years of Age of Empires. And that party is going to roll. We're going to continue that.
So you're going to hear from us again in Cologne, Germany at Gamescom. Budete o nás počuť viac na ďalších akciách, nekončíme tu. A v podstate dá sa si, ako keby sa snažili na novo rozbehnúť sériu a zase pokračovat v Age of Empires. Ukážou nám další věci. Každopádně na Gamescomu uvidíme více věcí o Age of Empires. Je hezký neříkat nic dalšího. Age of Empires. To stačí. To stačí. Comes to an end. Before we depart, let's head back up to the mezzanine with Sonia for one last hello. Thank you, Sean. I had an amazing time being a part of some awesome game reveals and kicking it with you guys today. If you want any more information on any of the games that you saw today, go to pcgamer.com. Sonia nás jenom seznamuje s tím, že pokud chcete jakékoliv informace PC tak máte ísť na indian-tv.cz, kde nájdete krátke správy, dlhé správy, veľmi dlhé správy od našej skvelej textovej redakcie, ktorá vás bude sprevádzať celou E3 a aj nasledujúcimi dňami po E3. V podstatě, když vyměníte 9 písmen v té adrese a nahradíte indian.tv.cz, tak je to naše adresa. No ale už PC Gaming Show končí, tým pádom končíme v podstatě pomaličky my. Byla to vyčerpávající konference, ale ona je vždycky. Je to talk show, je to dlouhá talk show, jsme moc rádi, že jste to s námi vydrželi. Teď nás nečeká post show, pozor, dámy a pánové. Vydržte s vašimi dotazy, i když já jsem koukal, že jich moc není, vy jste vyčerpaný na to i psát nám dotazy. Vydržte, protože za malý moment nás čeká pre-show na Ubisoft konferenci. Hostem našeho pořadu bude Pavel Dobrovský z Games.cz a z Levelu a moc se na něj těšíme. Nicméně budeme potřebovat od vás chvilku pauzu, abyste nám dopřáli. Nás totiž mě například strašně bolí a uši z těch mikrofonů, čo vám to strašně ťahá. Dobře, no to jsi nemusel říkat, ale pointa je, my si nestěžujeme, jenom vám říkáme, že se... Potřebujeme pár minut pauzy. Přesně tak, a my určitě taky, takže uvidíme se za pár minut. Vysíkať, pomodliť a naspäť. Neodcházejte, stream pokračuje na tomto kanále na YouTube, kde se díváte a na stránkách indian-tv.cz, kde nám můžete písať právě aj ty komentáře, které neskôr budeme čítat. A uvidíte, na to se zaměřte, uvidíte odpočet, takže budete vědět, kdy se máte vrátit. Ten odpočet budeme teď se snažit dodržet, takže... Zatím čau. Zatím ahoj.